Hello! Mangan tayo, dati ti dinengdeng ko kakabsat kan gagayem. Nang dengdeng nak iti uong, sinagpawak iti bulong iti saluyot, inikakbasit iti bunga ti parya, tawa mo ti bulong ti parya, isong inikak ti parya nga bunga. Tapos, datay pangko, uong, sako, syempre dinengdeng ada bugong nakakabsat, kaya ramat ti Ilocano, nagsamit ti raman nakakabsat kan gayem. Hangkong inikik ti sagpaunan, dahil kasto yung latat tilangana ti panang kwakon. Dinengdeng latat datan ni om. Kasla na nagapo DJ kabakira nga napan nagala ti uungan, tado ita Pilipinas ado tuong tatangag tubo, iso nga inikak mo ti bulong saluyunan, dinengdega mo tan, sinigsigak ti kamot, ti bugoong nang kakabsat kagagayem. Ayan, di dinengdengan, damo raman na nga kakabsat nga ko dato yen, raman na nga dinengdeng nga talaga, awang nga mawansag paw na, inikak ti magic sarap na, yan, nagimas niya, yan, di ba? Dinengdeng, manipod dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Iti Facebook page, iti Liwliw Ken Rayaw, iti OFWs nga Ilocano, mangan tayo kakabsat dinengdeng. Oong, bulong saluyot, sako inikanti pariyana, nagimas kakabsat ken gagayem, yan. Nakita yung mga po na yan. Thank you very much for watching. Liwliw Ken Rayaw, iti OFWs nga Ilocano. Agdengdeng tayo kakabsat, pampapigsa ti tultulang tumtumong dagiti Ilocano. Hello kada kayo amin. Thank you very much for watching.